Molweni, sikumzekelo 53. uTony usombulula i-equation ngokukhompletha ukugqibezela i-square, completing the square. I-equation ngu-ax squared plus bx plus c equals 0. Apha khona u-a mkhulu ngakuno-0. Yi-quadratic equation eqhelekileyo ke le. Ku-step 1 ke ngoku uTony wathi ax squared plus bx wazisa u-3 wayombeka ngasekunene, wasaba no-3 kuba wamsubtraktha kwamacala amabini u-c. Ku-step 2 wadivayida yonke into ngo-a. Uyabona ke, wadivayida yonke into ngo-a. Sashiyeka no-x squared plus b over ax equals minus c over a. Ngoku ku-step 3 kuba yeyiphi ezisezantsi ezongena kule ndawo ka-step 3. Ku-step 3 sifuna i-perfect square. Loo nto izokwenza uba apha kule nto ebhalwayo apha ecaleni konyanzela uba ibe khona into esizoyifaka ngapha ngasentla ko-plus nangasexa ko-b over ax. Ikhona futhi ividiyo endingabuyela kuyo ethetha nge-completing the square xa ungekayiqondi kakuhle le nto ye-perfect square. Ngokulandela umthetho ke, into efakwayo kule ndawo esiyishiyileyo, in fact into esiyi-edishayo kwamacala amabini, yi-coefficient ka-x lo, so u-b over a times i-half squared. So sizothi 1 over 2 times b over a, loo nto isinika u-b over 2a. Loo nto sizothi yona squared ezongena kulaa ndawo esiyishiyileyo futhi nakweli cala nangasekunene, kuba into oyi-edishayo kwelinye icala uyayi-edisha futhi kwelaa cala. Masiphinde siyibhale loo nto, sino-x squared plus b over ax plus lo b over 2a squared. I-half ye-coefficient ka-x squared, yiloo nto esiyi-edishayo kwamacala amabini, equals minus c over u-a plus u-b over 2a squared. Kuba into oyenzayo ngapha ngasekhohlo uyayiphinda uphinde uyenze ngasekunene. Ke xa sijonga iimpendulo ezikhoyo sibona uba impendulo ngu-D kuba ngu-D ofanayo. Kukukhompletha i-square ke le. Xa ningekayiqondi nibuyele njengoba bendisitsho kulaa video ye-completing the square. Ikhona. Masiqhubeke. Ya, sizoya kumzekelo 54. Uba ngu-54. Salandwa kude le nto yethu, kumele i-copy and paste nethi umntu ayilanda ayoyibeka kwenye indawo. Nantso ke ii-steps ezine zokufumana i-quadratic formula ziboniswa apha ezantsi, kodwa ii-steps ezi azibhalwanga nge-order erayithi, ithetha uba azilandelelani. Thina ke kumele sibhale nge-order elungileyo ngendlela uba zilandelelane ke. So ezi ezintathu ukusuka kuthi uyophela kunumber 4. Unumber 1 urayithi, usendaweni elungileyo, kodwa ezinye kumele siziareyinje. Zizo zona ii-steps kanye zona apha, kodwa thina kumele sizibeke ngendlela nge-order ezokwenza uba zilandelelane. Ke u-x squared plus b over ax equals minus c over a. I-step elandelayo andithi ngu-4. Yile nto besiyenza kunumber 53. Uku-edisha i-half ye-coefficient ka-x squared, siyi-edishe kuwo amacala amabini. Nantso ke i-half b over 2a squared samedisha kuwo amacala amabini. Xa sifuna ukufumana i-step elandelayo ke ngoku siyazibuza uba ngawaphi amanani amabini esiwamultiplayishile ukufumana u-b over 2a squared futhi xa siwa-edishile azosinika u-b over a. Uku-edisha, ukumultiplaya u-b over 2a no-b over 2a futhi nokuwamultiplaya ke. Kukufactorize. So loo nto izosinika u-2. Loo nto ithetha i-step elandelayo ngu-2 futhi kweli cala elingasekhohlo elingasekunene basimplifayile nje, ukusimplifaya u-minus c over a plus b over 2a squared. And then ke eyokugqibela ngu-number 3 ke kuba yiyo yodwa eshiyekileyo. Loo nto izosinika umpendulo engu-A. Masiqhubeni ke. Sizoqhuba siye kumzekelo 55 ke, sisamlinda futhi. Ulandwa kude, ningangxami.
Phefumlani nje nantso ke. Yeyiphi ke kwezi sezantsi kwabo A, u-B, u-C no-D oyinzumbululo ye-equation engu-2x squared minus x minus 4 equals 0. Ifomula ye-quadratic equation ngu-ax squared plus bx plus c equals 0. Apha ke xa sifuna ukhupha impendulo sisebenzisa i-quadratic formula ngu-minus b plus okanye minus square root ka-b squared plus 4ac over 2a. U-b yi-coefficient ka-x. U-b apha ngubani? Ngu-negative 1. Loo nto izosinika u-1 opositive kuba u-negative times negative usinika u-positive plus or minus i-square root ka-b futhi. So i-square root ka-negative 1, negative 1 times negative 1 ngu-1 minus u-4 times u-a. U-a yi-coefficient ka-x squared. U-a apha ngu-2 times u-2 times u-c. U-c ngu-4 apha. Ngu-minus 4 in fact times minus 4 over 2a. U-a andithi yi-coefficient ka-x squared, u-2 times 2 ngu-4. Masiphinde sibhale nje sisimplify, izosinika u-1 plus or minus square root ka-31 minus 4 times 2 times minus 4. U-2 times minus 4 ngubani? Ngu-minus 8. U-4 times minus 8 ngubani? Ngu-32. So 1 plus 32 ngu-33 over 4. Kuphume ke impendulo engunumber C kuba insombululo ye-equation le xa sisebenzise i-quadratic formula izosinika u-1 plus 33 square root of 33 over 4. Ibaluleke kakhulu i-quadratic formula le ethi minus b plus minus square root over 2a. Masiqhubeni ke siye kumzekelo olandelayo. Zoba noba ngu-56 andithi. Sisalinda futhi. Heyi, uba zilandwa kude izinto. Nazo ke. Number 56 ke ubuza uba yeyiphi kwezi sezantsi ii-statements u-A, u-B okanye c osixelelayo ngendlela elungileyo ukuba kutheni ingekho insombululo ye-quadratic equation u-2x squared plus u-x plus 7 equals 0. I-quadratic formula le besisebenzisa ku-55 ibalulekile futhi apha. Sithi minus b plus or minus square root ka-b squared minus 4ac over 2a. Xa siyijongile le nto kumele sizibuze kuba ngoku sikhangela into ezokwenza uba kutheni ingasebenzi kakuhle le i-quadratic equation. Yintoni ezoyenza uba le nto ingachaneki ibe yinto engasebenziyo? Loo nto izoba yinto yoba i-square root sign ibe no-negative ngaphakathi. Yabona, xa ino-negative ngaphakathi i-square root sign ayikho into yayo. Xa i-square root, xa izinto ezingaphakathi kwe-square root sign ke zi-negative, loo nto izonyanzela uba u-b squared minus 4ac ungaphantsi ko-0, mncinci akuno-0. Ke masiyitheste ke le nto sibone uba u-b squared minus u-4ac u-negative na. U-b andithi i-coefficient ka-x ngu-1 squared lowo minus u-4 i-coefficient ka-x squared ngu-2 times c, u-c apha ngu-7. So u-1 squared minus 4 times 2 times 7 u-negative. Ningayigqiba niyiwekhe out niyisombulule xa nifuna ngoba kodwa xa i-square root sign i-negative ayichaneki, no solution, akho nsombululo. Masiqhubeni. Kwelandelayo ke asizujonga impendulo ezikhoyo, sizoyizama nje ngokulandela umthetho ngokusebenzisa i-quadratic formula esikade siyisebenzisa. Ngeyiphi ke insombululo ye-quadratic equation? 8x squared plus u-2x plus 1
equals 0. I-quadratic formula minus b, u-b ngu-2, so minus 2 plus or minus square root ka-b squared, u-2 squared lowo, u-2 squared, minus u-4 ac, u-a ngu-8, coefficient ka-x squared ngu-a, so u-a u-8 times u-c ngu-1, i-constant ekugqibeleni, over u-2 times u-a i-coefficient ka-x squared ngu-8 lowo. So minus 2 plus or minus u-2 squared ngu-4. U-4 ke sizothi 4 minus, niyabona ke uba ngathi sizophuma nempendulo e-negative ngaphakathi kwi-square root sign le, izokwenza uba ayizusombululeka le nto. Kodwa masibone ke, u-4 minus 32 kuba u-4 times 8 ngu-32, 32 times 1 is 32, siyohlulise no-2 times 8, u-2 times 8 ngu-16. Apha phakathi ke kuyabonakala, kuyacaca ukuba impendulo izoba ngu-negative, izoba nento e-negative ngaphakathi kwi-square root sign. Sifumane u-negative 2 plus or minus square root ka-negative 28 over 16. Ayisombululeki i-square root sign e-negative, njengoba ayisombululeki into xa sidivayida into no-0. I-solution apho uba bezikhona ibizoba ngu-D, no real solution. Ayisombululeki i-square root sign eno-negative ngaphakathi. Ke bantu endibathandayo, i-quadratic equation le siyisebenzisayo ibalulekile kakhulu, nimane niyisebenzisa. So ndibona kule landelayo.